Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum. Sayğılı cemaat-ı muslimin, Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq ibadetlerimizni savabını qat-qat arttırıp bersin inşallah, qabul maqbul eylesin. Dualarımıznı qabul ve maqbul eylesin inşallah. Sayğılı cemaat-ı muslimin, bugünki mevzumız İslâmnıñ beş temel maqsadı. Amma ondan evel bir qaç laf aytmağa ister edim men elbet. Hatırlatam, sayğılı cemaat, biz şimdi mübarek üç ay içindemiz. Recep ayı başladı. Bu, Quran-ı Kerimde haram dep, yani ürmet etilgen aylardan birisi, dört aydan birisi, fevral ekinci künü başladı o. Ve artıq Reğaib gecesi de, birinci mübarek gece de keçti. Tünevin olğan bir gece, cuma namazınıñ, cuma kününiñ ilk gecesi. Aqşam kele, soñra kündüz kele, biz bilemiz dinimizge köre, hicriy taqvimge köre. Ona köre gecesi keçti, şimdi cumanıñ kündüzindemiz, Reğaib gecesi keçti. Ve Recep ayında dam bir dane gece bar, Recepniñ 27-nci gecesi, bu da Mirac gecesi. Fevral 27, 28-ni bir-birine bağlağan bir gece. Peyğamberimizniñ büyük mücizelerden birisi, İslâm tarihında büyük künlerden, gecelerden birisi Mirac gecesi. İşte, bütün bu vaqıt, üç aylar, Ramazan ayına azırlıq mevsiminde, maiyetinde biz Ramazan ayına azırlanıp kelemiz ve ona köre de, elbette, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde bazılarında bu aylarğa ayrıca, bu vaqıtqa ayrıca emiyetni qayd etken edi. Hatırlatam ki, meselâ, hadislerde buyurıla, Enes bin Malik rivayet etkeni kibi, Peyğamberimiz Recep ayı kirgeni dayın, Recep ayı kirer-kirmez, yani üç aylar kirgende böyle dua yapa edi, Allahümme barik lena fi Racabin ve Şaban ve balliğna Ramazan. Allahım, ya Rabbi, bizlerge Recep ve Şaban aylarını mübarek et, bereketli et, savabını arttır ve bizni Ramazan ayına yetiştir, dep dua ete edi ve biz de ona köre bu duanı yapıp turayıq, inşallah, Peyğamberimizniñ sünnetidir. Bundan da ğayrı, Peyğamberimizniñ daa büyük bir sünneti bar, o da üç aylarda Ramazan ayına azırlıq maiyetinde, yani üç aylarnıñ ilk ekisinde, Recep ve Şaban aylarında daa ziyade oraza tuta edi. Ve keçken vaazımızda biz onı ayttıq. Ebu Hurayra rivayet etkeni kibi, işte, Allah özü oraza tutqan kimseniñ mukâfatını berecek. Ne içün? Çünki Allah içün bir kimse oraza tutsa, orazasını tutar. Ve Allahu Teala özü onıñ mukâfatını qat-qat ve daa ziyade bermesi mümkündir. Peyğamberimiz eñ güzel misal olğan edi ve keçken vaazda da aytqanım kibi, Müslimde keçken bir hadis, sahih hadiske köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni de Recep ayında oraza tutqanı aqqında haber, rivayet bar. Ve Said bin Cübeyr rivayet etkeni bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz İbn Abbastan Peyğamberimiz aqqında, yani İbn Abbastan soralğan edi, yani Recep ayında olğanda Peyğamberimiz nasıl tuta edi ve İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, dedi ki, Peyğamberimiz bazı vaqıtlarda orazasını pek çoq tutar edi dep ayttı, sanki iç ara bermeden ve bazı vaqıtlarda da tutmaz edi, sanki bir qaç kün oraza tutmay kibi. Ve ona köre de, elbet, biz mında Recep ayında oraza tutmaqqa bir teşvik olğanını köremiz. Şaban ayında ise çoq hadisler bar, sahih hadisler, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, çoq ve çoq Şaban ayında oraza tuta edi. İşte, üç aylar içindemiz, Ramazan ayı aprelniñ ekisinde kirecek, inşallah, aprelniñ ekisinde endi oraza tutacaqmız ve böylece Farz buyurılğan oraza bir ay devamında, bu sene 30 kün devamında tutacaqmız, inşallah. Oraza bayramı ise mayısnıñ ekisinde başlaycaq, eki, üç ve dört mayıs içinde üç kün devamında olacaqtır. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, İslâmnıñ beş maqsadı aytılğanda, Eñ evelâ maqsat ne olğanını biz belgilemek kerekmiz. Maqsat bu qast etilgen şey, yani insan bir şeyge irişmege istese, özüne maqsat qoya. Men mına buna irişecem, yani rusça aytsaq, tsel. Men maqsat qoyam mına buna irişmek içün. Ve İslâmnıñ beş temel maqsadı, yani İslâmnıñ irişmege istegeni beş şey aqqında aytacaq olsaq, o nedir? Onıñ aqqında biraz laf yürsetecekmiz, inşallah. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek ki, Allahu Tealânıñ adlarından birisi de Eş-Şari, yani üküm qoyğan birisi. Allah üküm qoya ve er şeyde onıñ üküm qoyğanı kibi areket ete. Şeriat ise, şeria, bu Allahu Tealânıñ qoyğan qanunları demektir. Yani dinnen aynı manada da qullana bilirmiz bu sözni, şariat sözüni. Yani Allahu Tealânıñ köstergen, qoyğan bütün qanunlarına biz şariat dep aytamız. İşte, şariatnıñ maqsatları bar, şariatnıñ maqsatları ise insanlarnıñ ve Allahnıñ, er kesniñ aqqını qorçalamaq. Allah bizni yarattı, qolumızda olğan er şeyni berdi ve onıñ aqqı bar bizden ne istese, onı, onı istemege. Amma Allahu Teala biz, bizge bergenlerden bazılarını istey ve onıñ aqqıdır onı istemege. Ve ona köre de Allah aytsa ki, namaz qılıñız, vaqıt ayırıñız, ya da sadaqa beriñiz, zenginler zekât bersin dese, emir etse, onıñ aqqı bar. Çünki er vaqıtnı, bütün mal-mülkümizni bizge Allah berdi ve ona köre de Allahnıñ aqqı olğan şeyni biz yerine ketiremiz. Bunen beraber qul aqqı bar. Yani Allahu Teala er bir insanğa qolunda olğanlarnı berdi, canını, malını, namusını, işte, balalarını, qorantasını, malını, mülküni ve saire er şeyni Allah berdi ve Allahtan berilgen bu şeyler birer nimettir, birer nimettir ve aynı vaqıtta emanettir. Yani Allahu Teala ondan soracaq bu adamnı, kimge bergen olsa, mal-mülk, bala, evlât, hayırlı bir şeyler bergen olsa, Ondan soracaq bunı, nasıl qullandıñ bu imtian dünyasında? Ve elbette bir insan ondan cevap berecektir, amma başqa insanlarnıñ Allah ona bergen, bu birinci insanğa bergenlerge kirmege aqqı yoq. Ve buna biz qul aqqı aytamız. Ve ona köre de mına bu qul aqqı olğan şeylerni qorçalamaq dinimizniñ esas maqsatlardan birisidir. Hatırlatam, sayğılı cemaat-ı müslimin, meşhur Cibril hadisi bar. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge sahabeler arasında oturğanda meleklerin eñ büyügi Cebrail aleyhisselam keldi, ona sualler berdi. İman, İslâm ve ihsan ne olğanı aqqında ve böylece Allahnıñ aqqını sorağan edi Peyğamberimizden. Ve Peyğamberimiz ayttı, yani bir qul ne yapmaq kerek? Allahnıñ aqqını yerine ketirmek içün iman etmek kerek, Allahqa şirk ortaq qoşmamaq kerek ve Allahqa boysunmaq kerek. Boysunğanda da eñ güzel şekilde ibadetini yerine ketirmek kerek. İşte böyle. Yani eñ evelâ bir insan Allahqa iman etmek kerek, inanmaq kerek. Ondan soñra boysunmaq kerek. Boysunmaq demek ki, Allahnıñ qoyğan ükümlerini, şariatını yerine ketirmek demek. Namaznı qılmaq, insanlar arasındaki munasebetlerni közetmek, haramdan uzaq olmaq, elâlnen öz işlerini körmek ve saire. Ve ona köre de bu pek müim olğanı içün Cebrail aleyhisselam eñ evelâ bunı sorağan edi Peyğamberimizge, Ve mal İslâm, İslâm nedir? Yani Allahqa boysunmaq, Allahqa tabi olmaq nedir dep soradı ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle cevap berdi, El-İslâmu en teşhede en lâ ilâhe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah. İslâm, birincisi, bu şaatlıq etmek, Allahtan ğayrı ilâh, Huda Tañrı yoq olğanına ve Peyğamber, ve Muhammed Allahnıñ elçisi, peyğamberi olğanına şaatlıq etmek birincisi, ve devamında, ve tuqimus-salâh, namaz qılmaq, ve tu'tiz-zekâh, zekât bermek, ve tasuma Ramazan, Ramazan ayında oraza tutmaq, ve tahuccel beyte in istata'ta ileyhi sebila, ve çareñ olsa, yoluna çareñ olsa, Allahnıñ evi olğan Kâbeni, yani Allahnıñ muqaddes etkeni bir mabed, bir cami olğanı Kâbeni hacılıqqa barmaq, yani ziyaret etmek. Ve Cebrail aleyhisselam sadaq da ayttı, yani doğru aytasıñ dedi, tasdiq etti Peyğamberimizni ve Peyğamberimiz de onıñ dinimizni ögretmek içün kelgenini bizge bildirdi. Bundan da ğayrı bir çoq hadisler bar, anda İslâmnıñ beş şartı bizge añlatıla, yani musulman neler yapmaq kerek olğanı aqqında. İşte, mına bu areketlerni yapmalımız elbet, er bir musulman ve bir de bir musulman, bir de bir insan bu dünya imtianını qazanmağa istese ve ebediy saadetke irişmek içün. areketke keçmesi kerek. Bu er, er bir qulnıñ aqqıdır. Yani er bir insan, er bir musulman bu dünya imtianından keçmege ister ve bunıñ aqqıdır onıñ içün tırışmaq ve oña keder etmek zulum olacaqtır. Çünki Allahu Taalânıñ qoyğan şariatı, Allahu Taalânıñ qoyğan dini, sisteması insannı bu dünyada ve kelecek dünyada çastlı yapmağa yönelgen bir nizamdır. Yani Allahu Taalâ insannıñ bahtlı olmasını, çastlı olmasını istey. Em bu dünyada, em kelecek dünyada ona köre din yolladı, ona köre şariat yolladı. İşte, dinimiz, Allahu Teala qoyğan bu qanunlar, işte, insannıñ bu aqqını qorçalamaqta. Ve alimlerimiz dinimizniñ ameliy ükümleriniñ ğayelerini böyle açıqlağanda, bütün Allahu Teala qoyğan qanunlarnı esapqa alaraq, alimlerimiz ayttılar ki, şariatnıñ, dinimizniñ qorçalağan beş temel bar. Yani beş temel deger qıymetli olğan şey bar ki, er bir insanda dinimiz olarnı qorçalay. Musulman oldumı, olmadımı insan, yani vaziyetine köre de baqılır, amma qorçalanır. Ve olar, birincisi bu dindir, yani dinni qorçalamaq kerek. Ekincisi bu aqıldır, üçüncisi bu candır, dörtüncisi mal ve beşincisi nesil. Dinni qorçalamaq degende mında doğru olğan dinni, yani İslâm añlayışını, İslâm dinini qorçalamaq manasında. Dinde zorlav yoqtır dep buyurıla Quran-ı Kerimde, bir kimseni, yani Allahtan böyle bir kimse mecbur etalmaz bir kimseni musulman olmağa ya da musulman olmamağa. Amma Allahu Teala özü insanların yüreklerini aça, amma dinimizniñ, İslâm dininiñ printsiplerinden birisi, musulman kimseniñ dinini, İslâmını, onıñ dindar olmasını qorçalamaqtır, elbet. Aqıl degenimizde, insannıñ eñ büyük degerlerinden birisi onıñ aqılıdır ve bir insan aqılını alıp ketken şeylerden şeylerden qorçalanmaq kerek ve oña köre de dinimiz boyunca içki ya da narkotik kibi şeyler yasaq etile. Ne içün? Çünki insannıñ aqılını alıp kete ve insan yapqanlarını añlamay qala, insanlıq vasfından çıqa. Can meselesine kelgende, er bir insannıñ ayat aqqı bardır ve bir kimseni öldürmek ya da bir kimseniñ sağlığına kirmek iç bir kimseniñ aqqı yoqtır ve dinimiz, musulman olsun-olmasın, er kesniñ canını, sağlığını qorçalay ve bunıñ içün ükümler qoya. Mal-mülk meselesine kelgende, er türlü mal tarafından bir kimseniñ aqqına kirmek dinimizge köre yasaq, elâl olmağan taraftan qazanmaq ve balalarına bunı aşatmaq, qumar oynamaq, yani azart oyunlarını, türlü-türlü oyunlarnı oynamaq, faiz aşamaq, meselâ, bir kimsege protsentke para bermek ya da o protsentten aşamaq, hırsızlıq yapmaq, bunıñ kibi şeyler yasaqtır dinimizge köre, çünki er bir insannıñ malı da qorçalana dinimizde. Ve beşincisi nesil. Nesil belli olmaq kerek dinimiz, dinimizge köre. Bu büyük bir degerdir. Yani bir de bir balanıñ, bir de bir evlâtnıñ anası kim, babası kim, tolu qorantada doğmaq aqqı bar ve oña köre de dinimiz zinanı yasaq etti, zinağa yaqınlaşmaqnı bile yasaq etti. Sayğılı cemaat, bir qaç daqqa daa bar eken, bir meselege daa toqunmağa istegen, istegen edim men. Bu da imam, imamnen beraber cemaat namazı qılınğanda amin sözüni Fatiha oqulğandan soñ aytmaq meselesinde sesli ya da sessiz. Hatırlatmağa isteyim ki, sayğılı cemaat, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetine uyğun olaraq, Fatiha suresi oqulğandan soñ Amin aytılmalıdır. Bu, sünnet-i müekkededir, yani Peyğamberimiz aytqan sözdür. Çoq hadislerde bunıñ aqqında keçe. Meselâ, buyurıla ki, bir kimse Velâ-ddâlîn imam aytqandan soñ, Feqûlû âmin, amin aytıñız dep buyurıla. Femen vafaqa qavluhu qavlel melâiketi gufire lehu mâ teqaddeme min zenbih. Kim de imam Velâ-ddâlîn aytqandan soñ amin dep aytsa, Ve onıñ bu aytqan sözü meleklernen meleklerniñ aytqanınen aynı söznen bir arağa kelse, onıñ yapqan bütün günahları bağışlanır, dep buyura Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Oña köre er bir mezhepte bütün alimler aytalar ki, amin aytmaq kerek. Amma mında ihtilâf bar. Bazıları deyler ki, sesli aytmaq kerek, eşitilsin dep, bazıları aytalar, içinden aytmaq kerek, özüm, işte, eşitecegim qadar, yani, böyle. İşte, Hanefi mezhebine köre, Hanefi alimleri deyler ki, em imam, em de cemaat amin sözüni içinden, sessizce, özü eşitecek qadar gizlep aytmaq kerek ve bu sünnet olacaq. Yani, sesli degil de, Sessizce aytmaq, Hanefi mezhebine köre, sünnettir. Amin sözü, Allahım qabul et, men de, yani bu duağa qoşulam manasında bir duadır, yani dua maiyetindedir. Zaten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, El-aminu duaun, amin sözü dua, duadır. Ve duanı mümkün sesli aytmağa, amma duada esas olğan şey duanı içinden aytmaq. Yani bir kimse eşitmeycek şekilde aytmaq, bu esastır. Zaten bu Quran-ı Kerimde bir çoq ayet-i kerimelerde bildirile. Meselâ, Araf suresiniñ 55-nci ayet-i kerimesinde buyurıla, Ud'u rabbakum tadarruan ve hufye. Yani siz Rabbiñizge dua etiñiz, huşu içinde ve gizli olaraq dua etiñiz dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ve oña köre de duanıñ esası, esas dua, içinden yapılacaq bir şeydir. Ve oña köre de amin sözüni de sessizce aytmaq daa da güzel bir fikir dep ayta bizim alimlerimiz. Em hadislerge de baqsaq, hadislerde bazılarında aytıla ki, sesli Peyğamberimiz ayta edi, bazılarında aytıla ki, sessizce ayta edi ve aynı sahabeler, aynı sahabeler eki hadisni de rivayet eteler. Bir sahabe eki hadis ayta, birisinde ayta ki, men eşittim, Peyğamberimiz sesli ayttı. Ve aynı o sahabe ayta ki, men Peyğamberimizden eşitmedim onıñ sesli aytqanını. Ve oña köre de alimlerimiz deyler ki, yani bu meseleni açıqlap, alimlerimiz añlatalar ki, velâ-ddâllîn imam aytqandan soñ, demek ki, amin aytılması kerek. Hadislerde zaten imam amin aytqandan soñ siz de amin aytıñız dep aytılmay. Hadislerde aytıla, imam velâ-ddâllîn aytqandan soñ siz amin aytıñız. Demek ki, imamnıñ amin aytacağını eşitmeycekler adamlar. Bu da gizli aytmağa bir işarettir. Ve bundan da ğayrı, bir çoq sahabe ve bir çoq tabiun, meselâ, sahabelerden Hazreti Ümer, Ali, Abdullah bin Mesud ve bir çoq kimse aytalar ki, olarnıñ sözleri bar, amin sözü gizlice, özüniñ eşitecegi qadar aytılmaq kerek dep buyurıla. Ve bu hadisler izaat etilgende añlatıla ki, Peyğamberimiz sesli ayta edi bazı vaqıtlarda ögretmek içün. Yani insanlarğa bazı vaqıtlarda, meselâ, gizlice oqulacaq dualarnı da Peyğamberimiz sesli oquy edi. İnsanlar ögrensinler, yani neler aytmaq kerek namazda. Ve oña köre de amin sözüni Peyğamberimiz sesli ayta edi bazı vaqıtlarda ki, insanlar bunı eşitsinler ve bilsinler amin aytmaq kerek olğanını. Amma esas sünnet, Hanefi mezebine köre, alimlerimiz, alimlerimizge köre, amin sözüni Sessizce, özümiz eşitecegimiz qadar aytmaqtır. Ve bu ancaq Hanafi mezhebiniñ alimleriniñ körüşi degil, bir çoq bundan ğayrı da alimler de bu körüşni tutalar. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge bu mubarek vaqıtta, üç aylarda eñ güzel vaqıtnı degerlendirmege, namaz, ibadet, Quran ve bunen beraber de Peyğamberimizniñ sünnetine uyaraq, Çoqça oraza tutmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge Onıñ doğru yolundan ketmege, musulmanca yaşap, musulman olaraq soñ nefesini bermege nasip eylesin. Amin.